Amatsi lake election pulote ilitum ahok alam pen ke election ka-declare arni pen ke ilitum kadokave ta Chief Election Commission of India arum si ilitum do. Alanglitum alam si arju nangji. Lasi election anke neli ke ini ta candidate party amonit. Anke nelitum arju nang muchotlo. Ason kaprek ke nelitum non matha un-e. Nomination a-process ta jutjelang. Penap si jutji, penap baji 3 si jutji, baji 3 kali, baji 5 malom an si jutji. Election a-process, nomination kipi a-process ta. Lasi nelitum recho kehai along ke pini dam un-edetlo, neli sithi si toi thondom damlo ilitum Bikram Hanse akehai lapen David Kathar akehai atum si arideng recho akehai along thondamlo. Nelitum kachiningri ke chiklo ejon homoi nangpitha, apor nangpitha. Anke nelitum damji, chingki damji lake, jat alam se. Sir, nanglitum la non amat rat pen pate lasonsi theklonglo. APHLC a-party le non regional pen so kangtang chot lasi regional party amo pen nanglitum palo ning chithe lake hai je phat non lasi MP election lo. Nelitum kamatha ke non ke Hill Tribes, ihi anatthu Hill Tribes, Khilonjia Ohomia, lapen Adivasi lo ke di. Lapen akaprek anatthu abang, akaprek anatthu abang, hala ke tribal kali atum lake. Halatum non kevangmi atum, mane abinong ke kevangmi hai selo. Latum non Sixth Schedule declare det aphi si kevang, halatum abang ke Bengal pen, Bangladesh pen, Bihar pen. Halatum ke ongthuthedetpo ke, ilitum ongmunakpo ke. Lasi nelitum kamatha muta pu-etlo rokom lakh ko bake nelitum longji pusi mathalo, lapen nelitum haivekji pusi mathalo. Athema inglong arat lapen Khilonjia Ohomia Adivasi atum anta kerengji aphan ke, alongle kacheraiji aphan ke ingtung ke di. BJP atum, Congress atum ke nangtum alongle nangraipiji, nangtum akhei reng nangji pu ke ningjeje ke latum ke. Klem ta klemkle ke latum ke. Lasi Sixth Schedule ta ot haihedetlo ke. Lasi eviction ta PGR, VGR along pen ta eviction ta haihedetlo ke BJP, Congress atum ke. Nelitum abang ke eviction ji ke. Lapen autonomous state ta nelitum abang ke hangvekji lapen pelongvekji ke nelitum abang ke. APHLC. Sir, tangte non la BJP atum haidetlo pulote non kedobom PGR, VGR along le eviction ji ma, eviction ke nangtum matha? Nelitum ke haidetlo pu abang ningje ta ingtungtedetlo, latum rempo ke. Ha? Ani jongsi la along atum haipon pulote laso hai non rem ta eviction ji ma, eviction se la? Lake chinilo lo ke eviction se, lasi nelitum aphan nangpehaipo pulo ke rat atum. সকলৰ নিজৰ মাটি, নিজৰ জাতি ৰক্ষা কৰিবলৈ যেতিয়া আইন বনাব, আমাৰ অসম গভৰ্ণমেণ্টে বাধা দিয়ে, একেবাৰে বাধা দি পেলাই কৰিব নিদিয়ে। নিদিয়াৰ কাৰণত এতিয়া 1951ত আমাৰ কাৰ্বি মানুহ 88% আছিলে, ট্ৰাইবেল মানুহ টোটেল চব ট্ৰাইবেল হৈ পেলাই 96% আছিলে, নন ট্ৰাইবেল মাত্ৰ 4% আছিলে, 4% আছিলে। কিন্তু এতিয়া 2011 চেঞ্চাছত আমাৰ কাৰ্বি মানুহ মাত্ৰ 44%লৈ নামিলে আৰু ট্ৰাইবেলসকলৰ 55% নামিলে। আৰু তাৰ ওপৰতে 1,60,000 বাংলাদেশী, যিটো NRCত নাম নাই, তেওঁবিলাকো ইয়াতে আছে। তেওঁলোকক খেদিম বুলি আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙো কৈছিল, কিন্তু তেওঁলোকক নেখেদিলে। অথচ তেওঁলোকে নেখেদি পেলাই তেওঁলোকক পাৰ্মানেণ্ট কৰিবলৈ, ভোটাৰ লিষ্টত সোমোৱাবলৈকে তেওঁলোকক ৰেচন কাৰ্ড দিয়া আৰম্ভ কৰিছে। ৰেচন কাৰ্ড দিলে এইটো এটা ডকুমেণ্ট হয়, এতিয়া চিটিজেনশ্বিপটো ক্লেইম কৰিবলৈ। সেইটো এনেকে কৰিছে এই BJPসকলে। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে অট'নমাছ ষ্টেটটো আমাক লাগিবই। অট'নমাছ ষ্টেট হ'লে আমি অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত পূৰা আমি কোঅপাৰেট কৰিম, একো কথা নাই। অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ লগতেহে আমি থাকিম, সেইকাৰণে এইটো একো চিন্তা কৰিব নালাগে। আৰু আমাৰ APHLCটো অকল হিল ট্ৰাইবছৰ কাৰণে নহয়, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলৰ আৰু আদিবাসীসকলৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে, ৰক্ষাৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ মাটি, তেওঁলোকৰ জাতি ৰক্ষাৰ কাৰণে আমি কাম কৰিম আৰু কৰি আছোঁ, আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু কৰি থাকিম। এই APHLC। কিমান ভোটৰ ব্যৱধানত জিকিম বুলি আশা কৰিছে? আমি এতিয়া ভোটাৰ্ছ আমাৰ টোটেল 7 লাখছ মান আছে হ'বলা। 7 লাখছ আছে, 8 লাখছ হৈ গ'ল। 8 লাখছৰ ভিতৰত আমি 5 লাখছটো পাম বুলি ভাবিছোঁ। আমি আশা কৰিছোঁ। কাৰণ আমি যিমান হিল ট্ৰাইবছ আছে আৰু খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আদিবাসীসকলে আমাৰ APHLC লগতে আছে এতিয়া। আৰু যিবিলাকে নন ট্ৰাইবেল, তথাপি আমাৰ নিজৰ ৰক্ষা কৰিবলৈ কাম কৰাটো তেওঁলোকো ভাল পোৱা মানুহ আছে, তেওঁলোকেও আমাৰ ভোট দিব, এই নন ট্ৰাইবেল হ'লে, কাৰণ তেওঁলোকে ইয়াত আছে।